the 18th of January 2026, a day we will never forget as Gagasi FM, as royalty entered the house. Welcome to Gagasi FM, KZN, South Africa and the world. The Queen, uNdlunkulu Ntokozo kaMayisela Zulu, to Gagasi FM and Sunday Devotion. Good morning and welcome, Ma. Sawubona. Good morning, and thank you so much for having me. It's I an feel honor to be here. It's an honor. It's an honor to have you, Ma. I Thank feel so you. Much at ease with you having arrived. I think me and Ukumede have been corresponding and speaking since 4 a.m. Asilele, siyaphithizela. Nkulunkulu wami. Nkulunkulu ongcwele. Thank you so much for coming through. Welcome Thank you to so Gagasi much. FM. Thank you, thank you, thank you. I'm so glad to be here namhlanje. Let me Ngiyabonga let you kakhulu, in on a secret, KZN. Uma requested this song. Wathi, "Ngicela ingoma kaMatiba." Tell us about this. I never pegged you. Yabona phela sise KZN. This is a Tswana song. And it's actually enye language. And uyazi ukuthi izinto zaka spiritual sometimes ukuthi aziyi ngama language, kusho ukuthi kune language eka spiritual. It is because the first time I heard this song, ngangingamuzwa ukuthi uthini. Kodwa I knew ukuthi she was saying something. Ngayizwa spiritually lento la ishoyo ukuthi khona until ngiyofuna ukuzwa ukuthi uthini, ithini, ngoba phela I do not know ilanguage yakhe. Ngafuna ukuzwa ukuthi ithini kahle kahle lento ayishoyo, and then ngezwa ukuthi why I felt it from the day eqala ukisho mayethi, "Akasindwa, akahlulwi." So ngambona mayethi, "Ngimbonile," ah. Engilwela. Listen, listen, so I was like, "Yo, ayi, ngimbonile phela nami, ngiyamazi." Ngiyamazi, yabona, uma kuthiwa umuntu ungamveza aqhamuka be umuntu umpinpoint ukuthi, "Okay, this is the man they are talking about," because I know the love of God. I know uNkulunkulu mayekulwela. I know uNkulunkulu mayekhusela eyintweni eziningi. So this song specifically wathinta a nerve kimina. Mayethi, "Ngimbonile," ngayikhumbula ikhathi la ngimbone khona. What gravity do the circumstances nezimpo odlula kuzona, with the platform that you are in now, what gravity does it hold? Does For it me- change anything? Na, for mina it's not izimpi. For mina it's not izimpi, izimo zohambo lwami. UNkulunkulu ayihlelile ukuthi ohambeni lwami uzohamba la, because angithi njengoba siloku esikhula phela, umuntu waka grade 1 nomuntu waka grade 12 abacabanga ngendlela efanayo. That's true. So kimina kuzona izimpi, kimina izimo zohambo lwami, and izimo kufanele ngiyihambe, ngiyinqobe ukudlula kuzo so that I get to where uNkulunkulu angisa khona. So yonke indawo engidlula kuyona kumina isimpi. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu, ngoba ngiyambuza, ngiyayibuza, ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi, "Okay, now we here, uthini? Ufunani manje? Ufuna kwenzakaleni? Because I know ukuthi it's you, because mina I know ukuthi ngithembele kuwena kuphela, so I know ukuthi it's you. Ufuna kwenzakaleni ke manje?" And uNkulunkulu emuhle, ngabe ngimqambela amanga namhlanje. Ngimbona all the time. Hayi ukuthi awekho ama storms, hayi ukuthi awekho, but ngimfeela all the time ukuthi even when you are under the storm, he's right there with you. So this song specifically kumina ngikhumbuza into engiyaziyo and into engisuke ngiyipreach endlini, abantu engisuke ngihleli nabo, ukuthi, "You guys, I don't know if uNkulunkulu wenu ufana nowami noma sinoNkulunkulu abangafani, because mina my God uba uyangifaka, hayi ukuthi akakufaki phela ezimweni. Ingakho phela ethi uJehova ungumelusi wami, angiyokweswela. Ngiyongena ezimweni, uzokungenisa kuzo zonke izinto, ahambe nawe, kodwa kusalayo uzobe nawe kuyona yonke leyo nto leyo. So this song specifically to me speaks about that, ngoba ngimbonile ngilwela. Ayi, angikhulumi ngabantu, angikhulumi ngezinye izinto, ngoba ngisho ukuthi mina nginampi, akukhulumi ngabantu, angikhulumi nenye into, but ngimbonile elwela ubumina, elwela my well-being, elwela my health, elwela i-mentality yami ukuthi banjani kuzo zonke izikhathi. So this song specifically, uma idlala, ngoba ngithe ngicela ungidlalele yona, I know ukuthi ngiyaphuma enyameni ngekamoya, ngiphuma all the time. Ngoba de ngitshela ukuthi kushuthi ngizongena sengiprofetha. Hayi, profetha, makhululeke. Ngizongena sengiprofetha, yes. Well, speaking about prophecies and things that you do, you have a foundation that is under your wing and under your care. Igamaskolo Foundation. Tell us about it. Yaqala kanjani? Yasungulwa kephi? Iqhamukaphi? What is it all about? Okay, Kamaskolo, number one, Maskolo is my father's name. I He's wondered. late. He's late. Is my father's name. And I believe ukuthi empilweni yami kuningi ubaba ayengifundisa kona, ayenginikeza kona, and nanokuthi i-theme lakhe, kuthiwa i-theme noma kuthiwa yini, theme or whatever. Isiqubulo. Into enjalo lakhe ayehamba ngayo and wayeyithwele, wayethi as much as ezinye izinto ungayi-understand engikutshela zona right now, but zifake on your backpack because ohambeni lwempilo uzofuna ukuyikhipha, uzofuna ukwazi what I meant uma ngisho kanje. And uma kuqala into eziningi in my life growing up, ngabona ukuthi ubaba la ngabe usethe, ubaba la yazi wayethi, like, how did you know ukuthi ngizohlangabezana nezinto ezifana nalezi? How did you know ukuthi ngizokwenza so? Mangithi Kamaskolo Foundation is because ngangilanda lawa amandla engangingawazi, lawa amandla akhe engangingawazi ukuthi wayewathatha phi, because sometimes I would wonder ukuthi, like, what kind of man are you, yabo? So ngangilanda lawo mandla lawo. So ngiqala ngeMaskolo Foundation nje ngoba ngifisa ukuthi I wish I could give to people the same thing that my daddy anginikeza yona and I could ezinye ingane, because ubaba had other kids angabazali owayevele ababe kwi-wing yakhe ngandlela thize. Na unga-understand ukuthi uhlangana kanjani nalo muntu lo, because I know ukuthi ubaba mhlambe ngokwasemhlabeni mhlambe you could say he was a pastor, but kweyenzikhonzo he was an overseer. Ukuthi wawubona ukuthi uyibuza ukuthi uhlangana kanjani nomuntu konje, how could you uyokhipha umuntu ejele ungamazi? Because he did that. Wayene service ejele la aye kwakunenkonzo khona, ezama ukubashintsha ingqondo, ezama ukubakhulisa, ezama ukubafundisa uNkulunkulu. Yes, so kwakusasihlezi sibuza sibancane ukuthi how can you ulanda umuntu esingamazi le, umlethe la ekhaya? Is he not danger to us as girls? Because this is a man obesejele for like 10 or 15 years, kodwa ifaith yakhe nezinto ayisifundisa zona and nangendlela that person aye different ngakhona, and esho ukuthi if ubaba Mayisela did not say this or do this to me, ngaba ngisi the person I am today. So mangiqala iNkamaskolo Foundation is because ngangifuna ukulanda lawo mandla kuyena ukuthi, like, come here, asiphinde sibasize futhi abantu. And honor the legacy. Yes, asiphinde sibasize futhi abantu, asiphinde siye einganeni. The same love that you heard for abanye abantu ongabazi, the same love, please give it to me. That same love is, and uNkulunkulu ke ubaba, it was, amen, alpha and omega. Ayikho enye into engale ngaphandle kwaNkulunkulu. So that's how the foundation was started, yeah. We are talking about the foundation, Kamaskolo Foundation. If you've heard about it, stick around, you're going to hear a lot more. Makukuthi akakazuzwe lutho, usefike endaweni right ke namhlanje, uzozwa yonke into oyidingayo and how you can also partake of it and be a part of this beautiful initiative. Gagasi FM. Matthew 27 verses 45 says, "Now from the sixth hour until the ninth hour, there was total darkness all over the land. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, 'Eloi, Eloi, lama sabachthani?' This is to say, 'My God, my God, why have you forsaken me?'" And in verse 54, the Bible says, "The centurion and those that were with him, they were guarding Jesus. They saw the earthquake, they saw the darkness, they heard and saw everything that was happening, and they said amongst each other, 'This was truly the Son of God.'" Welcome to Sunday Devotion on Gagasi FM. This is the sound of KZN. Today, sihlezi with a very special guest, the Queen herself. Undlunkulu Kamayisela Zulu is with us right here on Gagasi FM. Your fondness for music intrigues me. You And can't touch me when it comes to music. Ah. And the type of music that you listen to. Because she actually requested this one. Tell me about your music escapades. Angisho kanjalo. Yes. Number one, I studied jazz and popular music. That's it. Nakho. So vele music is the center of my life. It's what makes me happy. Mawufuna ukujabulisa mina, mawufuna uma mina ngifuna ukujabula, mangifuna mina ukuya kunoma ngabe yiphi indawo, mangifuna ukuya kaNkuluNkulu. Umusic is the only way for mina. Angikho good ekushumayeleni. Angikho good ekushumayeleni. Hlezi ngisho angifuni mina kuma phambi kwabantu and ngishumayele or ngenzeni, but make me sing. Ngibeke phambi kwabantu and make me sing, make me listen to music, like I get these ideas, ubone ukuthi okay, ngangihlezi ngibagxeka abantu ukuthi uNkulunkulu ukutshele kanjani this, uNkulunkulu ukutshele, like umzwe kanjani, like yiphi leyo language leyo? But then through music for me I hear izinto ey'fana nalezo, because yabona nje through this song ledlalayo manje, why I requested it, nami akwekhe ngiyabuka ke lokho okunye ngiqale ngakhe eqaleni, but ngibuza lokho ukuthi umuphi umuntu ophilile ekhanda lakhe ongadela ubukhosi bakhe, adele ubuNkulunkulu bakhe, adele ubuThixo, and then adele yonke into just for abanye abantu? Like, can you do that? Khona omunye umuntu ongakwazi ukwenza lokho, because nami personally, like ngingafela iy'ngane zami, ngeke ngifele bonke abanye abantu, as much as ngimthanda uNkulunkulu, kodwa like yena wadela yonke into, wadela yonke into. So I question into efana nalezo, ngiyayihlaziya, ngiyibeke la. So specifically about this song, for me iyona yonke lento leyo, uvela ubone ukuthi kahle kahle. And on our way here I was asking umngane wami ade ehlele eduze kwami, ngiyambuza ngithi mina abanye benza kanjani without this God? Kanjani? Because mina I know ukuthi I can't. I know ukuthi mhlambe ngakungazama nginganakile before and until ngibuyele kuyena, because angithi uma sikhula emakhaya ethu siyafundiswa, sihambe emasontweni, sinoNkulunkulu wabazali bethu, and baba wezitha asithandazise kanjalo ukuthi singathandazi mhlawumbe ngoNkulunkulu esithi uNkulunkulu wabazali bethu, cela ngikhusele la usinoNkulunkulu wabazali bethu. But ezingikhula ngabo senginezami nami ingane, I have my boys, senginezami nami ingane engingahlali nazo 100%, and ngihlala ngithandazela ukuthi uNkulunkulu abaphephise kofezela, uNkulunkulu abaphephise ezinyokeni, inyoka zingababoni, inyoka zingabakabi abantu. It's only God who can do that. There's nobody, there's no any other man. Noma ungathola umuntu ongasiza ukuhlala nabantwana bakho, angeke azakwazi ukubagada ngaleyo ndlela le, and it's only God one power to do that. So kwangiliva with no choice ukuthi kufanele uma ngingakwazi ukuba nabo 100%, kufanele ngithembe uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ukuthi uma ngivuka ekuseni, before I even step out of my bed, mangivuka ekuseni kufanele ngimcele uNkulunkulu ukuthi labe khona. Babiyele. Babiyele, Thixo, babiyele, and ofezela bangabatholi. Ofezela is yonke into elumayo, yonke into ebhayithayo. Ofezela bangabatholi, usathana ngabatholi, imoya emibi yabantu engabatholi, amaloyo abantu angabatholi. Ubakhusele uNkulunkulu la bekhona, la mina engingakwazi ukufika khona, and la ngithemba khona kuphela ukuthi it's only you okwazi ukufika kuleyo ndawo leyo. So angina choice as a parent, angina choice as a mother but to believe in this God. Anginalo elinye ithemba, because ayikho enye into engayifundisa, ayikho into engiyazi, angikukho okunye engikwaziyo, ngazi lo nkulunkulu kuphela. So angikwazi ukungamthembi because angifuni kube khona into eyenzakalayo kubantwana bami. Ayikho into engifuna yenzeke kumama wami, you see? That's So yonke into yami ithi uNkulunkulu la ngingakwazi ukufika khona. So angithi into esindisa umuntu ifaith yakhe, because umuntu angakunikeza amaphilisi, athi idla nanka amaphilisi. Uma ungakholelwa uma kuwona. Ungawakholelwa kulawo maphilisi leyo. That's true. Ungene esontweni abe like, ah, ngimuzwa lo pastor loyana. It's because you don't even believe kulento ayisho. Awukwazi ukungamuzwa upastor akabe engakhulumi izwi. So ingoba vele awukholelwa kuleyo nto leyo. So the only thing eyenza umuntu emsindisayo is your faith. That's true. Is your own faith. Ekusindisayo, yes. In fact, all throughout scripture, uJesu uthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Nakho. I may have come with the miracle, but your faith has healed you. You are citing abantwana, you are citing them as the boys. I think this is probably the only time I can also call them the boys. Yes, amazinyane, nkulunkulu wami. Phela mina I'm their mother, so I can just say my boys so that bengekwazi ukungiphakamela. Yeah. You have now though been endowed with another child, Isizwe Sakazulu. Through the Kamaskolo Foundation, which you want to lend a helping hand. You are extending your heart and extending inhliziyo yakho uthi Zulu, sondelani nginigone. What type of initiatives does this foundation now do for the province and for the entire nation of the Zululand as it lives and breathes across the entire continent and world? Okay. So we've got grooming of boys, nje, just from talking about my boys. Sinento yokugroom abafana because into yami yayiwukuthi when I started this initiative ukuthi as much as amantombazane bethole attention from Mhlangeni, from zonke lezo indawo lezo, but that time I hadn't heard anything ethi we grooming the boys, because these girls masebekhulile bafuna ukushada, baya to the boys abangafundisiwe. That's true. Abangafundisiwe. So ukugroom abafana, it's the grooming of the boys that we have under the foundation, and then we have in between girls. In between girls is every woman, okay? In between girls is a girl child who's a mother, who's a teenager at the same time. Omunye is a widow, omunye is a divorcee, omunye is in the marriage and they want out, mhlawumbe banezinye izinto iy'ngqinamba ezibenza bangakwazi ukuphuma. But in between girls is every girl. I am an in between girl. Everybody is an in-between girl. If you are a woman, you are an in-between girl. So in the in-between girl, we talk about ama-problems esihlangabezana nawo as a girl person. Esihlangabezana nawo ukuthi okay, nakho esihlangabezana nakho, and then kwi-foundation we try ukubona ukuthi okay, so now mhlawumbe kunama-skills akanje angasiza these people, khona ama-skills esingakwazi ukwenza ukuthi bakwazi ukuphuma kule situations abasuke bekuwona ngaleso sikhathi leso. So that's what we do, we in between girls. And then we have something that's going to be new, Queens of Worship. Tell me about that one. Yeah, the Queens of Worship, ukuqala kwayo, I love God. Yeah, I love God and I like to share uthando lami laNkulunkulu nabo bonke abantu. And as much as I'm a queen or I'm regarded as a queen, but I believe ukuthi every woman kwikhona lakhe is a queen. So mangithi Queens of Worship, njengoba kade ngilalele bona lawo ncebakazi, ngilalele oMathema, and I believe ukuthi she's a queen kwindawo yakhe, kwisitulo sakhe ahleli kusona. She's a queen. So when I say Queens of Worship, wonke umuntu who worships God, every queen, because ayikabi, nkosi yami, ngabantu besilisa, it's female. Siyohlezi nje, nkosi yami. Ah, moyo ingcwele. Abantu besifazane kuphela, abantu besifazane kuphela, but not ukuthi ngeke abantu besilisa bakwazi ukuza and worship with us, but ama singers azobe khona, it's only female, because it's Queens of Worship, and we are looking ukuthi siyenze ngey 21 March at ICC, and I think it's actually confirmed. I'm going to check with Ukomedia. I think it's confirmed 21 March, and you are going to be an MC. Yes. Lalelani. I Yabona ke listen. Kushube kakhulu ke ngalolu suku. Kunzima, and then I think kuzoqala everything, izinto zakhona izophuma from 12 February. Gumede, I'm right? From 12 February kuya ngoyi 15 February, and then on the 19th sengi outside of Queens of Worship. On the 19th, it's my birthday, and then I'm planning ukuthi to This give is 19 February now. 19 February. It's my birthday. It's a very special day for me. It's a very special day for me. And my sons are like, "So, Mommy, what are you going to buy me?" I'm like, "It's my birthday. What am I going to buy you? It's my birthday." So, bangibonisa, bangifundisa into yokuthi mhlambe I have to give back. Yabo. Because bona ngeyami birthday, it's their birthday. So on my birthday this year, ngidecide ukuthi we're gonna go to An old age home and then disabled home, right, Gumede? And disabled home sizokwazi ukuthi siye khona and then I'm going to celebrate my birthday with them. I'm going to give back to them. I'm going to buy them presents because my sons taught me ukuthi birthday yami akusho lutho, ibona okufanele ba celebrate eyabo le birthday le. So I was like, okay, at the end of the day ngumama wesizwe ngithi, so I'm giving back to them. I'm going to do what I do on my birthday for my boys, but this year I'm going to do it with these people. Yeah. If I'm not mistaken, it is ikhaya labadala. Ikhaya labadala. Endaweni eNkandla. yaseNkandla. Yes. So Masipala waseNkandla has the honor of hosting the birthday for the year. I know it's fine. Host since now 21. Khululeka. So how can people be a part of this initiative? Bayafuna ukulekelela, they want to be a part of this day and celebrate with you. Is there a way that they can get in touch, perhaps nabo noma bafike ngobuningi babo ku celebrate kubungazwe? I think it's from the 12th of February. Zonke izinto through iGagasi FM. Yonke into izoveza ukuthi okay, this is where you go, this is what you do. Yonke into through Gagasi FM from the 12th of February. Yonke into izobe isikhona. And the show is actually the event is actually on the 20, 21 March, right? Yes. 21 March. Yeah. Gagasi FM. We are wrapping up our conversation. Sadly, time is against us and Nkosi yami asikwazi ukusibamba. Ngathi singaba oJoshua sithi mana langa mana sikakaqini. We have to wrap up our conversation. Undlunkulu kaMayisela Zulu is joining us and we've launched it. Sesikhulumile, sesiqedile. The world knows about it. The spiritual world has acknowledged it. God is sending his angels to encircle the ICC on the 21st of March. Everyone will be there. Mangithi everyone, every single queen. If you're a queen in business, a queen in Listen. Your own home, a queen in your own standing, come through and celebrate your queenness with some music. Basobe bekhona ke ubani ozobe khona sengiyabona le taste yakho yomculo siyangihalisa manje, ubani Lapho ozobe ngifuna khona? Ukukuthiza ke kalokho ngoba ngifuna ukubasha abantu abazoba khona. Who's gonna But be there? Ken laba nje ngikhulume ngaba bantu, it's those people abazoba khona. There's this other song, okay, ngikhohliwe right now, ngizikhumbula kodwa. And then I think it's those people. It's looking for ama likes of Ntokozo Mbambo, Lebo Sekgobela, Hlengiwe Mhlaba, like abantu vele that moves me, yebo. But it's not only about me, it's all about all the queens abazobe bekhona laphayana. So sisazoyenza i-variety, sibone ukuthi okay, wonke umuntu must be catered for laphaya. But that's my taste of music. What you just heard is just I know mina ngigrand. We worshiping laphana, we worshiping uNkulunkulu. Kwenzeleni? Lalela. uNkulunkulu utheni kuwena? Ngithi mina fika uphethe i-prayer shawl yakho, fika Listen, uready. Listen. Fika nje. Be ready to cry. Let's Be go ready. and cry. Let's go and just say thank you, Lord. Ngizodayisa ama-tissue, I'll make money, ama-pocket tissue. Yabona ukuthi uzokwazi ukuba nemali that Ama-pocket day. tissue. Thank you so much, Ma, Thank you for so putting much. This together for us. And thank you for extending your heart and extending your hand. Abantu abanye might not expect it. Bangathi, "Ay, she has everything she needs. She doesn't need to come out at us. Ezosilekelela. Why is she doing this?" This is perhaps a monarchy of the 21st century, and we are loving it. Thank We are you. Seeing you extending your hand and being a part and being one with the people. And it is something that we must, as KZN and the entire South Africa, embrace. And siyathokoza kakhulu ma Thank you ngakho so konke much. okwenzayo. Thank you so much. Ngiyathobeka kakhulu, bhuti wami, for I having me. Think kukona konke we just feel your heart kuyona yonke This lento. Is me. This is me, ngi-raw. This is just me. I think just a token of appreciation, I'm going to allow just ulokhunjana, there's something, Nkosi yami, sizodlulisela koGumede. Thank you. Thank you so much. Ah, siyabonga. Oh my goodness, thank you. Lezi zinto ke ngingayiboni seyiphethwe uGumede lezi zinto. La uGumede aphume eduze kwami. Akasuke nje eduze Gumede. Thank you so much, Baba Mbambo. Thank you so much for all of this. And thank you so much, Gagasi FM listeners, for listening to me like I'm a nobody endlini yaNkulunkulu, kushiwo njalo. Kuthiwa ngisisebenzi kuphela endlini kaThixo. Thank you So so nje I'm much. Nobody. Thank you so much for having me, bhuti wami. Gagasi FM.